Eestis kaob igal aastal 3000-4000 inimest. Õnneks leitakse neist umbes 98%. Inimeste otsimisega tegeleb meil nii politsei kui ka vabatahtlike ja annetuste toel töötav sihtasutus Kadunud. 2022. aasta jooksul on sihtasutuse vabatahtlikud teinud siiani 157 otsingut, millest 45 on olnud Tallinnas. Seega toimub Tallinnas umbes 1/3 otsingutest. Pealinnas kadunutest 36 inimest on leitud elusalt, hukkunult on leitud 5 ja leidmata on 4 inimest. Nagu iga otsingu puhul on, ta võis minna sellest, kui see on viimane punkt, sa võis minna üks või kuhu. Nii. Maal vaatame, on väga vähe variante, kuhu sa võisid nagu minna. Teid on vähem, on ju, bussipeatuseid on vähem, bussiliin on vähem on ju, või siis maju on vähem. On ju. Linnas on meeletult palju võimalusi ühest punktist ära minna. Bussid, rammid, rolli, rongi, polt, taksoga, juhuslikult või siis jalgsi. Ja see infomaht on niivõrd suur, mida peab hakkama läbi töötama. Möödunud nädala vahetusel otsiti Tallinnas 18-aastas Simonit, kelle otsingul osalesid suurte jõududega nii politsei kui ka sihtasutus Kadunud vabatahtlikud. Otsingul kasutati valvekaamera videosi, mis on linnast otsimisel suureks abiks. Hästi oluline see informatsiooni kogumine, kus ta viimati viibis, kellega ta viimati suhtles ja mis suunas ta liikus. Täna on meil linnakaamerad väga suureks abiks, sest tegelikult tänu, kui me räägime sellest Noblessneri juhtumist, siis tänu tegelikult valvekaameratele lõpuks me jõudsime, millist trajektoori siis inimene käis ja tegelikult ka valvekaameratesse jäi sisse, mis temaga siis seal Noblessneris juhtus. Et see kitsendas meie otsingu ala kohe märkimisväärselt. Otsing algab hetkest, kui lähedane teatab inimese kadumisest. Kõigepealt kogutakse informatsiooni ja suheldakse inimeste lähikondlastega, et asukoht lokaliseerida. Tasub rõhutada, et hädaabi numbril helistamiseks ei pea ootama. Kui lähedane pole koju naasnud ja on tekkinud tunne, et midagi on valesti, võib helistada kohe. Iga kaotatud tund on kadunud inimese kahjuks. Jutt 24 tunnist või isegi 48 on müüt. Osa inimesi kaotab lihtsalt orientiiri ja nemad leitakse üsna kiiresti. Kuid teine grupp on teadmata kadunud inimesed. Kuhu nad siis kaovad? Teine on teadmata kadunud isikud. Põhjused on erinevad. Kindlasti on suitsiidsete mõtetega inimesed, kes kaovad ära. Meil on sihi kaotanud tervise probleemidega inimesed. Noh, ütleme, sõike dementsus, kes kaot, nad ei saa aru, kus nad on ja kuhu nad lähevad. Joobes inimesed, kes samamoodi tegelikult oma tervise seisundi tõttu siis eksivad ära ja hakkame neid otsima. Hästi suur hulk on meil täna alaealisi lapsi, kes tegelikult, noh, me nimetame neid selles mõttes jooksikuteks, et nad jooksevadki kodust ära, koolist, erikoolist või oma sellest viibimiskohast. Ja meil on ka muudel põhjustel, et on ka kuritegelike kadumisi, on ka sellistel muudel põhjustel kadumisi, nagu näiteks teatud inimesed ei tahagi, et keegi teaks, kus nad on. Nad lahkuvadki omal soovil ja nad ei taha, et lähedased teaksid, et nad, kus nad on või mis nad teevad. Et kas lähevad välisriiki ära või sellise juhtumid on ka. Ja on kindlasti ka sellise inimesi, et me sooviks ise ka teada, miks nad kadunud on ja kuidas nad kadunud on. Et kahjuks väike osa on ka neid, keda me ei ole tänasi üles leidnud. Siiski on vahel ka nii-öelda külmadele juhtumitele leitud lahendused aastaid hiljem. Meil on täiesti olemas eelmisest aastast juhtuma Viljandimaalt, kus jahimehed leidsid siis eelmise aasta sügisel metsast kolju. Ja siis õnnestus see siiski, et nad andsid selle üle politseile. Ja kevadel nüüd maikuus tuli siis ekspertiisi vastus, et leiti Viljandimaalt 2005 aasta kadunud naine. 2005. aastal, kellel on kaks tütart naine, kelle kaks tütart said ja vend, tähendab siis poeg, said vastuse, kus nende ema oli ja nad said ta niimoodi maha mõtta ja siis ühast jätta. 10-20 inimest aastas jääb Eestis leidmata. Neist osad leitakse hiljem, aga on ka palju kadumisi, mis pole vastust leidnud. Üks selline juhtum on pärit Tallinnast 2008. aasta suvest, kui kadunuks jäi 63-aastane mees Roman Kütti. Tema lähedased tulid Hiiumaalt teda otsima, kuid tulutult. Romanni viimane teadolev elukoht oli Nõmmel aadressil Kagu-4. Maja, kus mees elas, on tänaseks lammutatud ning asemel on ehitatud uus. Romannist pole siiani keegi kuulnud. Tahaks nii palju teada. Kui on läinud, on läinud. Teatakse, et enam-vähem, kus surnuaid on maetud,
tähta olla. Mul on seda rahul. Ja kui elab, see on veel parem uudis, aga noh, aga mul ei ole enam usku, et ta elavatikirjas on. Aga veel ma ei ole lootust lõpetanud, ma ei tea, ma ütleks veel, ma selle peale ma olen elanud, et kui ikka saan vennasest teada. Kui kellegel on see 2008. aastal Tallinnas Nõmmel kaduma jäänud Roman Küttimi nimi tuttav või see foto on tuttav, mida te näete, siis palun helistage meie numbrile 6616776. Ehk see tema kadumine hakkab argnema kuidagi teie kõnest ja me ei leiva mingisuguse jälje, mida mööda edasi minna. Ja selle teekonna lõpus on vastus Roman Jõele, kes Hiiumaal ootab oma vennasaatsust mingisugust informatsiooni. Asjatundjad rõhutavad, et selleks, et oma elu mitte ohtu seada, on oluline kontrollida oma käitumist, seejuures ka alkoholi tarbimisel piiri pidada. Lapsevanematele pannakse südamele, et vanemad lastega rohkem kodus tegeleksid ja neid kuulaksid. Metsa seenele, marjule või jalutama minnes teatage oma lähedastele, kuhu te lähete. Võtke kaasa vett ja veidi toitu, telefon, vile, helkurvest ja fooliumtekk vajadusel sooja hoidmiseks.